Kapita nikang arta duka. Lina kanta ngadaga ngalayar mapet datu. Hus katemuning dana tisaya duka. Inaya mayaming duratmaka. Ilang nikanang arta tan sipi maweh kaprihatin alar duka kasiasih. Kalingan ikang arta bajananan iduh ka. Tilaraaken de mahajana. Pidabdabing rereh kasugihan, patut purun tuyuh madolan. Luas malayar ngrereh barang-barang. Sasampune kasugihan apunika mapunduh, tan gigisan kewehe rehning kaedotang antuk I Pandung. Yan pradé kasugihané punika ical, tan gigisan ngawé pakewuh, nyungkan kayun duhkita, kasangsaran. Kasihan ipun kasugihané punika genah duhkitané, katinggal antuk Ida Sang Pradnyan. Usaha mencari harta kekayaan dicari dengan berdagang, berlayar mencari barang-barang. Sesudah kekayaan itu bertumpuk, tidaklah berkurang susahnya, karena harta itu diminati oleh rampok. Jika harta benda itu hilang, tidak sedikit membuat susah, membuat sakit hati dan sengsara. Kasihan dia si harta, tempat duka dan ditinggal oleh mahajana atau orang bijak.